Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso ta para di hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu doho dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata na gabi jamita di partangyangata na laus epistel di minggu pasiahudung Trinitatis di tanggal 20 Juli 2024 ima natar surat di buku 2 Samuel bidu 10 sada ayat sada rodi ayat 15 jala topik ni mingguta marhuaso do Yesus manarihon nguluta. Yesus berkuasa memenuhi kebutuhan kita. Hujahama dihita songonoma didok hatan itu hata. Jadi dung sal pusa tahun jupang muse tiki haboborhat niaka raja gabe disuruh si David si Joab dohot akan aposona bahedonganna rodi sadok Israel asa disiapun nasida hala Amon jala ditukum hutaraba. Alai tinggal di Jerusalem duanggo si David. Dungi marhira budari hehema si David sian podomanna jala mardala-dalan di atas tarup ni bagas ni rajai. Gabi di idama sian atas tarupi sada parupuan na maridi. Uli si tutudo rupani parupuane. Dungi disuruh si David suruanna asa ditakasi pangalahoni parupuane. Gabe di dok halak da si Batseba dui boru ni si Eliam jolmani si Uria marga Heti. Jadi disuruh si David suruanna mengalap nasida. Jadi dung sahat nasida tu joluna laus diakupi nasida modum. Alai dung manguras nasida sian haramunonna mulima nasida tu jabuna. Hape dung gabi-gabian parupuani disuruh suruanna pabotohosa tu si David ninama nunga gabi-gabian nao. Dungi disuruh si David suruanna manonahon tu si Joab suruh tu au si Uria marga Heti. Jadi disuruh si Joab si Uria manopot si David. Jadi dung sahat si Uria tujuluna disukuni si David maibana taringot tu sonang ni si Joab dohot taringot tu sonang ni akaparangani dohot taringot tu sonang ni hamusuone. Dungi didok si David matu si Uria. Tuat maho lahomuli tu jabum jala buripatmu. Jadi dung ruar si Uria siat jabuni rajai ihut masian pudina si lehon-lehon sian rajai. Hape modum do si Uria di lambung pituni bagas ni rajai rap dohot saluhut na poso ni tuanna jaladang tuat ibana muli tu jabuna. Jadi dibaritahon halak matu si David songonon dang tuat si Uria laho muli tu jabuna. Dungi didok si David matu si Uria. Dana buraho rosian pardalanan. Buasa sotua tolahu muli tu jabung. Alainin na si Uria mamadok si David. Gari poti parpadanani tole Israel doho Juda maringan di bagasan aka udung-udung. Jala tuaku si Joab rodi akan aposo ni tuaku marsaro manakas di ladang. Tung olo maau masuk tu jabuku laho mangat dohot minum jala mudum rap dohot jolmaku songo sitong na mangulu dohot todim molotung olo au mabahen songone. Dungi ni nasi David madok si Uria tinggal di sodo peho nang sadarion marsugo pe husuru ho mulak. Jadi tinggal masih Uria di Jerusalem di nasadari dohot marsugut nai. Dungi diotang si David maibana asamangan dia dopan na jala minum pola mabuk ibana di bahen.
Alaibo dari nai ruar mai bana lahumudum tu podomanna rab dohot akana poso ni tuanna jaladang tuat ibana lahumuli tu jabuna. Tole manugut nai muse disuruh sidapi ma sada surat tu si jawab jala si Uria panongosanna di bahen. Ia hatani surat nai oddo patongo kamuma si Uria tukanna sumubu marporang jala lumida kamu sian pudina asahona ibana laos mate. Ima hatani tu hata di hamwa kadongan saha porsiaon dung tajaha turpu jami taon sadadora suku-suku natubu turu hatta dia do hadumuan ni turpukon tu topik ni mingguta nama dok marhuaso do Yesus manarihon nguluta. Yesus berkuasa memenuhi kebutuhan kita. Idora ati akamang doho tamuinang sada suku-suku napi tortubu tu bagasan rohata. Dia do hadumuan ni pangalakupon manang perjinahan ni sidauton tu topik ni minggui. Alana natajaha diturpuki ima pangalakupon ni Raja Daud tu sibat seba jolmani si Uria do. Hamak kadongan di somara rikot beda honota antara kebutuhan dohot keinginan molo di hata batak di do hagiot molo Yesus kebutuhan tado nasinarihonna ngulut tado nasinarihonna ala yang go sibolis holan na mangguhi hagiot ni rohat tado dibotoi mangguhi keinginata memenuhi nafsu duniawi kita. Alani ikom mana dohita. Dia do beda ni kebutuhan dohot keinginan. Jadi asa tabereng rupa ni di topik ni minggu tai macai takas di dok disi marhuaso do Yesus manarihon nguluta. Yesus berkuasa memenuhi kebutuhan kita. Tidak dikatakan Yesus berkuasa memenuhi keinginan kita. Manarihon hagiota. Dangi di dok. Molosongoni dia do beda ni kebutuhan dohot keinginan. Hamwa kamang dohot tamuinang molo kebutuhan nabi noto terbatas do sifat nii. Adong do takaran manang dosis nii. Isarani si pangano rupani tupe di paradi di meja makani macai godang suasongoni dohot akka jenisna dang mungkin sudi panganot kan. Nunga adong takaran na dihita. Molulubi siani boy dua non gabe parohon sahid. Apalagi ma molonaung adokya sahid di ibana. Dang boy berupa ni mangalak si panganon sembarangan ibana. Ikut ditahan nama selera termasuk hagiot. Atik pe adong padohani nama dok lakuni si panganon do malum ni sahid. Alai dada marlapatan ni gabe sembarangan marupani mangato nakasi panganon ni. Kan say adong dosongoni toema ninna lakuni si pangano do malum ni sahid. Toho matutu di sohali dang biatabbe. Boha malum do sahid nai daw justru gabe lam tabba sahid na morong-morong madijabu amangui say ninna ma ala ni hacitna dungi Roma inate madok taon nabi nahemmu dui ngahurai unang pangat di pangako taon say ninna inatay matua matay. Suaksongoni do nang si inumon nunga adong dosisna sa sedok, sa siluki, sa galas do na asing. Lubi siani boy do gabe parohos sahid. Ona tong na diinum do sa jarigin aso mabuk. Dung mabuk gabe di salahom maparlapo. Didok matua na tuak bodil. Hape ibana do nang bodil. Alani i barani do au madok daksa labinum tuak doh sinumon na asingi asal madi inum sesuai doh dosis nai kan di do apostel Paulus tu si Timotius unak say minumai ko pakai maanggur sasaotik daun ni butuha ajuk doh gale danin na do di sada Timotius 5 ayat 20 tului janganlah lagi minum air saja melainkan tambahkanlah anggur sedikit berhubung pencernaanmu terganggu dan tubuhmu sering lemah. Ido didok catat tita da
sasaotik do didok sedikit. Jadi molo sasaotik justru gabe ubat do ibana. Daun ni butuha didok. Jadi molo atar gali-gali tahilala rupani tak salah minum anggur. Alai ingot otik-otik. Unang sasabotol dah. Jadi mula dong rupani madok duk situa, duk padita, dang bui minum tua, dang bui minum anggur, na isi bandok. Asal mau unang manungga mati. Ayang go sasautik ay ubat dui. Bahasa na beruon, rupani ido di inu maka setabi akaina panarusan. Alai mulu sajarigid do toong, lausi sa ibana. Dus di dohot na mga langubat akamang dohot tamuinang. Nunga dibahid di si aturan laho mangaton manang manginum. Sada halisada, dua halisada, tolu halisada. Molo dilanggari, boy do gabita basahid. Imana ni dok na kebutuhan. Jadi tuhatai para dihon kebutuhan tado dang hagiot ni rohata. Molo keinginan manang hagiot dang adong batas ni hamuna. Ima bedana, mulu kebutuhan nakit terbatas do ibana. Ala yang go hagiot, tanga dong batas ni. Selama kita punya keinginan dan selama kita punya uang untuk membeli, tanga dong na membatasi. Contoh, nung adok sada mobil, naing dua, jalan naing tulu. Sudah punya kulkas satu pintu, pengen juga kan kulkas yang dua pintu dan seterusnya. Ima keinginan, tanga dong batasna. Odo na ni ida ni sibuli siya jolmay. Di boto sibuli sido hagaliota. Manusia punya keinginan yang sangat tidak terbatas. Beri kita masih jolma na perjului. Si Adam doho si Hawa. Buasa madabu na sida tu dosa. Tutu alatang boy di orom na sida hagiok ni pamangan. Dohot hagiok ni rohana. Dari awal mereka tahu bahwa ada batasan di porlak edeni. Lapatan na adong do na buhi panganon na sida sian perbuhi ni hawi na diporlaki alai laus adong do na subuhi takas do di boto na sida. Buhi dan do tajah hadis ada Musa 32 ate ayat sada 1 ayat 5. Alai dang buhi be ditahajol mana perjului hagyo na doho keinginan na naing dos na sida doho debata. Omma mula ni dosai doho mula ni hadadabui. Alani ikom mana dohita di ela-ela ni sibulisi. Sibulis selalu menawarkan apa yang menjadi keinginan kita, bukan kebutuhan kita. Jala molonunga mada butu dosa, unangatok sa ita salaho sibulis ate. Warna pe sibulis, ido ulaw ni. Kasongonido, dung mada butu dosai, gabi sibulis do disalahon. Songo si Adam doho si Hawa na manalahon uluki. Isa mga liot tuho, enna kan? Ba, jolma na nilihon mi. Isukut jolma na nilihon na isa mga liot tuho, inna uluki do inna. Coba jo makatay uluki. Pasti dohonon ni uluki. Dangaw mangalak, kalakido mangalang, ido dohonon ni uluki. Guarna pe uluk ate. Mangoto-oto ido ulaw ni. Molo dang buhi mangoto-otoy, dang uluk guarni. Hamo kadongan suak songoni manuai natajaha di bagasa trupukon. Dang bui bediatan Raja David hagiokna. Nunga tuduk ibana di bahen keinginan manang nafsu ni ibanai. Alani hagiotna naso terbatasi doho jolma ni halak pe naing do parjolma hononna. Sauli-uli ni sibat seba molubui hiaddo di orom ibana hagiokna. Tuk somungkid do jowon na sibat seba tu jabuna. Lahu mangulahon pangalaku poni. Alai ala nunga digohi hagiok ni pamatang ibana, dia pe ulahonon na do demi keinginan naso terbatasi. Bahkan mamunu si Uria, suami ni si Batseba pe diula nama. Yang penting nafsunya tersalurkan. Jala somalna halan naung ginuhan ni hagiot, dang adong disi aturan, dang adong disi jabatan, jala dang marlaku disi Tuhan, dang mabiar be itu Tuhan. Gabi golap dusude, dung digohi hagiot ni pamatangi. Imana terjadi tu Raja David, gelap mata doi bana, ala ni hagiot na so terbatasi. Adong donian inata di jabu, jala belum tentu ubagak, jala uburju na di luaran, sian na di jabuon. Alai ala nunga hagiot ni pamatang mangguhi rohana,
rumput tetangga pe bui ma gabe lebih hijau i daun sian rumput sendiri. Adong dodongan persermon menanggapi turpu kosong onon. Basalah ni sibat seba dui nin na rupani. Bahasa pola di siba na maridi. Dungi buasa talak songoni paridio ni. Ninna. Jadi hudok memangalusi. Ima juna masa satiki i. Songoni do pe paridian. Tak songon nuaing ado kamar Madinah tertutup. Jalana khusus hobar tu jenis kelamin. Dungi buasa. Dang dipadau Raja David matana asa unang dibereng ini anate. Memang dasar mata bintitan. Mamereng inatani halak do gabi roi jurna. HP mamereng inatana romomon setadi. Dang roi jurna. Alai saitong ma si salah honon na anon inatana di jabuan. Songon edde batakiate. Edde buru Jawa versus buru Nirajai. Laus olo masih patah taheda tubuh sakap-sakap niroa lau mangalak buru Jawa adanin nado. Hamwa kadongan dak salah berengon inatani halakate satadi. Alai unang gawe asing. Dak salah pakulingan amat tani halak. Alai unang gawe asing. Dak salah si panon nomor HP ni inatani halakan. Di HP ni baate. Alai unang gawe disipat di roha. Unang gabi ayang-ayang dibahen guarna, dibahen di HP nai, HP inat gabi nenek lampir rupani dibahen. Namar dosa bebana tong disi. Ayah sahabotuan nenek lampir na dicoba inat do di telepon, jonok berdering matong ibereng mabuti bah. Ay nenek lampir do HP dibahenin. Hamu kadongan nariko dingulut do di sarihot Jesusi, kebutuhan do di sarihot Jesusi. Dang narikot tu hagiuk ni pamatakta. Ala yang busibolis, dia akan apa tubuh hagiuk ni pamatang matuasai ido layanan ni. Unak salahu sibolisi mologabe dibahes songoni, ai ido ulon ni sibolis. Hita dona ikon mangorom dirita. Hita dona ikon marbisuk pasidiko dirita sianaka ulaun si songoni. Alani, say tatangihom matuhata na parade akan narikot di ngulutaon. Na paradi kebutuhata pos marohata di sarihot Tuhan ido hita. Amin martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam no kubege hami. Sai paurato me di bagasan rohanami be asa di tubuhon hatami kaparbue na denggan parbue na tongki di bagasan Yesus Kristus martangi kami tuho. Amin.